Mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho umwe wese aherereye. Uyu munsi tugiye kubabwira amateka y'umukinyi akomeye cane wo muri Real Madrid, Luka Modric. Ushobora kubona Luka Modric ukibaza ati: "Luka Modric ni muntu ki? Luka Modric avuka mu gihugu cahe? Luka Modric, ese wari uzi ko Luka Modric yakinye muri Tottenham Hotspur yo mu Bwongereza?" Vyose ni muri iki kiganiro. Ikindi gusa ni ugukora subscribe canke s'abonner kugira ngo uzohore udukurikirana, ndetse uzohore ukurikirana amateka menshi y'abakinyi batandukanye, ndetse unabisangiza n'abandi, na cane cane nimba ari abakunzi ba Real Madrid canke abakunzi b'umukinyi Luka Modric, kuko urashobora gukunda umukinyi udakunda n'umugwi. Luka Modric yaciwe intege kenshi. Luka Modric ubuzima bwiwe ni isomo rikomeye kugeza ashike hejuru ahashitse uyu munsi. Luka Modric ni umukinyi mpuzamahanga canke footballer international yamuka muri Croatia, akiniye umugwi wa Real Madrid yo muri Espagne n'umugwi nserukiragihugu wa Croatia. Yavutse itariki 9 z'ukwicenda 1985, avukira i Zadar muri Yugoslavia, ico gihe Croatia ntiyari bwabeho. Akina hagati mu kibuga, akinisha ukuguru kw'iburyo, apima metero 1 na santimetero 73. Luka Modric yatanguye gukina umupira akuze, kuko yatanguye gukina mu mwaka w'2000 aho yakinira umugwi wa NK Zadar. Reka duhere ku buto bwiwe. Luka Modric yakuriye mu gisagara ca Zadar, ico gihe hari intambara mu ntambara ya Yugoslavia. Mu ntambara yo muri Croatia, se wa Luka Modric yari asanzwe ari umu officier canke intwazangabo mu gisirikare ca Croatia, na sekuru wa Luka Modric barishwe, ndetse n'inzu babamwo igisasu kigwako irasambuka. Ibi vyatumye Luka Modric akurira muri site y'impunzi. Luka Modric yaciwe intege kenshi. Luka Modric yaciwe intege kenshi. Luka Modric yabaye muri site y'impunzi, aho bamwe babaho bazi yuko bashobora gupfa umwanya n'umwanya, ko haguma havuga ibisasu. Luka Modric yaciwe intege cane n'abamenyereza bamenyereza bamubwiye ko atabazoshika kubera yari muto muto, ariko vyavuye bihinduka. Reka duhere muri Dinamo Zagreb yakinye kuva 2003 gushika 2008. Luka Modric yatanguye gukina umupira akuze, kuko yatanguye gukina mu mwaka w'2000 afite imyaka 15, mu gihe abandi batangura gukina umupira bakiri bato cane. Mu mwaka w'2000 yatanguye gukinira mu mugwi wo mu gisagara yavukiyemwo ndetse anakuriramwo ca NK Zadar. Umugwi wa NK Zadar yawukiniye umwanya muto cane, aho yaciye aja no mu mugwi w'abakiri bato wa Dinamo Zagreb waho nyene muri Croatia. Mu mwaka w'2003 Luka Modric niwe yatanguye gukina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga, ico bita période professionnelle. Uwo muri uwo mwaka nyene acatizwa mu mugwi wa Zrinjski Mostar wo muri Bosnia Herzegovina, aho yerekaniye impano yiwe itangaje ndetse n'ububangutsi bukomeye. Ku myaka 18 gusa niho yaba umwe mu bakinyi beza bo mw'ihiganwa ryo muri Bosnia Herzegovina, ndetse aca atorwa nk'umukinyi yaranze umwaka w'2004, meilleur joueur de l'année 2004. Inyuma yo kwigenza neza cane, Luka Modric yavuze ko umukinyi yoba ashoboye gukina mw'ihiganwa ryo muri Bosnia Herzegovina atahiganwa na rimwe ryomunanira, kuko hakoreshwa inguvu nyinshi cane. Inyuma yo kwigenza neza neza cane, Luka Modric iyo yari yatijwe yarondeye n'imigwi myinshi, aho yaciye atizwa mu mugwi wa Inter Zapresic, aho yakinye ihiganwa ryose, ndetse afasha uwo mugwi wa Inter Zapresic kuba kabiri muri shampiyona. Luka Modric yasubiye mu mugwi wa Dinamo Zagreb, aho yakinye urukino rwiwe rwa mbere rwa UEFA Champions League itariki 25 z'ukwindwi 2006. Reka duheje muri Tottenham Hotspur kuva mu mwaka w'2008. Kubera ubuhinga yakoresha mu gukina, Luka Modric yarondewe n'imigwi myinshi ikomeye muri Premier League harimo na Arsenal, ariko ahitamo kuja muri Tottenham Hotspur y'i Londres mu Bwongereza. Yakinye urukino rwiwe rwa mbere ari kumwe n'umugwi wa Tottenham Hotspur itariki 16 z'ukumunani 2008, aho yatsinze igitsindo ciwe ca mbere mu mugwi wa Tottenham Hotspur itariki 18 z'ukwicumi na kabiri 2008. Itariki 30 z'ukwa gatanu 2010, Luka Modric yongeye amasezerano y'imyaka 6 muri uwo mugwi wa Tottenham Hotspur. Mu kwezi kw'indwi mu 2011, Luka Modric yarondewe cane n'umugwi wa Chelsea wo mu Bwongereza, ariko umugwi wa Tottenham Hotspur uranka kumutanga. Tuje muri Real Madrid kuva 2012 gushika 2024, gushika uwu mwaka. Itariki 27 z'ukumunani 2012, inyuma y'ibiganiro birebire hagati ya Real Madrid na Tottenham Hotspur, Luka Modric yaguzwe na Real Madrid miliyoni 35 z'amayero, gushika gushika na bonus z'imiliyoni 7, urumva ko yose nayo yaguzwe miliyoni 42. Inyuma y'iminsi 2 yashitse i Madrid, Luka Modric niho yakina urukino rwiwe rwa mbere muri Real Madrid, mu rukino Real Madrid yakina na FC Barcelona muri Super Coupe ya Espagne. Luka Modric igwa ryiwe ntiryishimiwe na benshi, ariko ico gihe umumenyereza wamenyereza Real Madrid ico gihe, Jose Mourinho, Yavuze yuko umuntu yobiha akanya ndetse bakaraba impano ya Luka Modric, kubera benshi bamugaya, benshi bamugaye baravye ubuto bwiwe, canke ko ata mbaga zikomeye yari afise, ko atari umukinyi yashobora kuza kurwanira umupira hagati. Ariko Jose Mourinho amenyereza Real Madrid ico gihe yabwiye abantu kwihangana, ndetse kugira ngo bazoshobore kumenya uwo ari we, kuko benshi bashobora bavuga yuko amahera yaguzwe ari amahera menshi, ari amahera azohava ahombera umugwi wa Real Madrid. Niyo benshi bari bafitiye amakenga. Aho Real Madrid yacitse urwo rukino rwa Super Coupe d'Espagne. Super Coupe d'Espagne ni igikombe cyahuza umugwi watwaye La Liga ndetse na Copa del Rey, cyangwa igikombe c'umwami. Real Madrid itsinze urwo rukino, ndetse Luka Modric itwaye igikombe ciwe ca mbere kumwe na Real Madrid. Luka Modric yinjije igitsindo ciwe ca mbere muri Real Madrid itariki 3 z'ukwa 11 2012 muri La Liga, no mu rukino rwa Real Madrid yariko yakina na Real Zaragoza canke Real Saragosse. Luka Modric yakoze amateka hagati mu kibuga muri Real Madrid, aho afatwa nk'umunyamateka canke umunyabigwi canke umu légende wa Real Madrid, aho ari kumwe na Toni Kroos na Casemiro bubatse milieu iteye ubwoba, aho bari kumwe batwaye UEFA Champions League zine: 2016, iyo 2017, iyo 2018 na 2022. Ariko Luka Modric wewe yanatwaye Champions League 2014, ndetse ashobora no gutwara n'iyindi mu mwaka Real Madrid hamwe yoshika kure. Musanzwe muzi kwigeze muri demi finale ikina na Bayern Munich. Mu 2022 Luka Modric yongeje amasezerano y'umwaka umwe yari guhera mu 2023, ndetse mu 2023 hageze Luka Modric yongeza amasezerano y'umwaka umwe azohera mu mwaka wa 2024. Mu gihugu wa Croatia, Luka Modric yatanguye gukinira umugwi w'igihugu wa Croatia afise imyaka 21, ni ukuvuga mu 2006, aho yakinye urukino rwiwe rwa mbere itariki 1 z'ukwa gatatu 2006. Luka Modric amaze gukina igihugu ca Croatia amahiganwa yose akomeye citabiriye, nk'ibikombe vy'isi bine: 2006, 2010, 2014, 2018, 2022, ndetse na Euro, ihiganwa rihuza ibihugu vya Buraya, 2008, 2012, 2016, 2020, ndetse ashobora no kwitabira ihiganwa ry'umwaka ryo mu 2024 canke Euro 2024. Luka Modric yatanguye kuba kapitene wo mu gihugu mu 2016, itariki 29 z'ukumunani 2016. Luka Modric yafashije cane bikomeye umugwi wa Croatia gushika muri finale y'igikombe c'isi co mu 2018, aho mbere yatowe nk'umukinyi yaranze iyo higanwa ry'igikombe c'isi, meilleur joueur de la Coupe du Monde. Mu kwezi kwa gatatu 2021, Luka Modric yabaye umukinyi wa mbere amaze gukinira inkino nyinshi umugwi w'igihugu wa Croatia, le joueur le plus capé de la sélection croate, aho ico gihe yakwije inkino 155, arenganya uwitwa Darijo Srna afise inkino 134. Luka Modric ni umwe mu bakinyi batumye igihugu ca Croatia kimenyekana mu mupira w'amaguru, kimenyekanye cane mu mupira w'amaguru, aho kimaze gukina finale zibiri, ya Coupe du Monde 2018 na Ligue des Nations 2023, ndetse muri Coupe du Monde 2022 cagarukiye muri demi finale, ndetse gitwara ikibanza ca gatatu aho catsinze igihugu ca Maroc. Luka Modric yafashije cane igihugu ca Croatia kuduza izina, ko ni bake bari bazi igihugu ca Croatia mu bintu vy'umupira w'amaguru, ariko Luka Modric yafashije ico gihugu izina ryaco kuduga canke izina ryaco kumenyekana cane, gituma bimenyekana ku rugero rwo hejuru. Luka Modric imikinire yiwe, ashobora gukina asatira izamu, ico bita attacking midfielder canke milieu attaquant, canke akaba umukinyi arekipera imipira canke milieu récupérateur, agatanga amapasi maremare canke magufi bivanye n'aho bahagaze, kandi agatanga amapasi yo arimwo ubuhinga ndetse anashika. Luka Modric aharurwa mu bakinyi beza bo hagati y'ibihe vyose muri Real Madrid ndetse no kw'isi yose. Luka Modric yigeze kumuvugwaho, yigeze guhabwa gupfungwa, aho yagirijwe ico gihe kudatanga amakori canke imisoro. Ariko itariki 3 z'ukwa 12 2018, nyuma yo gutwara Ballon d'Or, Luka Modric ubutungane bwa Croatia bwahagaritse gukwirikirana ivyo vya Luka Modric, kubera bamaze kubona ico amariye igihugu, ico igihugu kiwe kirungukirako. Luka Modric ni umukinyi amaze gutwara ubushimwe bwinshi cane. Reka turabe ubushimwe amaze kuronka ku giti ciwe, ico bita distinction individuelle. Luka Modric yabaye umukinyi akiri muto muri Croatia, agashimwe gatwaye 2004. Yatwaye Ballon d'Or canke umupira w'inzahabu 2018, umukinyi wo hagati yaranze ihiganwa rya La Liga 2014, umukinyi mwiza w'umwaka 2018, umukinyi mwiza wo hagati wa UEFA ishirahamwe ry'umupira w'amaguru i Buraya mu 2017 na 2018, umukinyi mwiza wo hagati kw'isi yose 2018, umukinyi mwiza wo hagati wa La Liga 2016, umukinyi w'umwaka muri Bosnia Herzegovina mu 2004, umukinyi mwiza w'umwaka muri Croatia 2007, 2008, 2011, 2014, 2016, 2017 na 2018. Umukinyi yaranze ihiganwa rya Coupe du Monde des Clubs. Coupe du Monde des Clubs ni ihiganwa rihuza imigwi yatwaye amahiganwa ku migabane. Aya agashimwe gatwaye 2016. Luka Modric yatowe mu bakinyi beza incuro zitandatu: 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2022. Luka Modric yatowe mu mugwi mwiza wa UEFA Champions League incuro zitatu, 2014, incuro zine: 2014, 2016, 2017 na 2018. Yatowe mu bakinyi 11 baranze igikombe c'isi mu 2018, aho yigenjeje neza cane. Yatowe mu bakinyi 11 beza ba UEFA incuro zine: 2015, 2016, 2017, 2018. Luka Modric ni umwe mu bakinyi bakina umupira uteye igomwe. Abenshi bakunze kumutazira Lukita canke Maestro, ndetse afise n'ayandi mazina akomeye bamwita nka ministre de l'extérieur, bivanye n'ukuntu ashobora gutera umupira akoresheje pied extérieur, ndetse n'ibindi. Mwakoze mwatwumvirije. Ndashaka ndagusabe kora subscribe canke s'abonner nimba utarayikora. Ese Luka Modric umukundira iki? Ubuzima bwiwe ni iki bukwigishije? Ushobora kuja muri commentaire ukatubwira, ukatwandikira. Ndetse nimba ari umukinyi wifuza ko tubwira amateka yiwe, nawe nyene ukashobora kutwandikira. Ni tuho tugusaba nuko nabisangiza n'abandi, ni benshi baba bashaka kubibona ko iyi nkuru ishobora gufasha benshi. Murakoze.